Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على خير المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نبيك ورسولك صلاة كاملة وسلم عليه تسليما كثيرا. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa syukrillah. Sininna naleppakeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Pada engkaki sajenangi nawa-nawa, nasibawai pappedalle maraja pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba apangillengeng. Tempa awatangeng nennia kesempatan. Nato pada engka napasitaruppa Puang Allah Ta'ala nasibawai sisini nasaba deceng. Pada engkaki mamminasa lellungngi dua tellu paddissenna ri lalenna agamana. Nennia peringati isi acara iya engkae mancaji maladde nassabari nawedding turu pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ajariangenna siddi tau iya engkae maladde namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نبيك الكريم. Salawat lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae maladde ipuminasa nennia maladde iporennu untu lolongeng dua tellu syafaatna ri esso purae najajikeng Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, pada engka ri senningeng niatu, nennia pabbelai lanro aleta nasibawai keikhlasan maraja, ri engkana mattugengkeng teppe'e ri aleta maneng. Nato pada engka hadere ri lalenna iya acarae, degaga melo ilaksanakan kecuali to melo mitte dua tellu ampe kedo makkeda, nennia dua tellu werekkada madeceng, mambangi maju nato pada engka mancaji lolongeng asalamakeng ri dua lino, annadungenna asalamakeng ri wettu akhirat pasti, insyaallah. Hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati alena asal malebbita Bapak dan Haji. Yang saya hormati Bapak tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama, ibu-ibu BKMT, serta seluruh hadirin dan hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terkhusus kepada panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segenap panitia Masjid Azazul Muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo tetap kumanang tadi, isi Pak Mudu. Dia masih tadi, ya, cukup. Yang jelasnya, insyaallah, secara keseluruhan mudah-mudahan di bawah bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sininna ata-atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Usampaikan okko masyarakat setempat, makkeda taddampengika ko iya bicara masuk luppai, nasaba magai, mega pole asadia sekka, Japa iya ko meloka malai wangga, jadi sabaraki iyaro de tangkalingi mappamula episode pertama. Apa ini sudah episode keenam. Aga si sinetron akan ditayang. Jadi sabaraki iyaro alabarangi. Jadi langsung lo sambung. Nasaba ite jamaahna kurang lebih 80% ya muru ko lima cion. Lalu tandai. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Wa yuridu dua ujian. Yang pertama, tentang masalah pelaksanaan hakikat sholat. Kemudian yang kedua, tentang masalah sedekah dan doa serta zikir yang diajarkan oleh beberapa nabi dan rasul kaitannya dengan rezeki yang telah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tuanni jolo urangkeni tentang pelaksanaan sempajang. Iya ko melo isukuki haddese'na Nabitta, nasaba ko melo makkaccio ko Nabitta. Iya tu ampai yaksanaka yasengnge maulid, minasa nennia nawa-nawa pada melo ipagangka, mammagi-magi merulle tattongeng ampe-ampena Nabitta. Segala ini, baik itu dalam tinjauan untuk pelaksanaan sedekah dan sholat, baik itu dalam tinjauan pelaksanaan bagaimana kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Bicara mappedeceng lao tau mapparentae. Bicara mappedeceng lao ri tau engkae hargai. Bicara mappedeceng lao ri appalimbolangnge. Nennia maga ampere antara suami dan istri, antara orang tua dengan anak, pura maneng nacontohkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terkhusus dalam hal pelaksanaan ibadah, pelaksanaanna sempajangnge mappammulai tata dan cara pelaksanaan dari gerakan sampai manfaat gerakan dan hakikat pelaksanaan tiap-tiap pelaksanaan ibadah. Engka maneng nacontohkan Nabitta. Iyanatu ampai, naipassukkumi matti Nabitta dalam hal pencontohan. Iya kuini sellengnge, pemmai, yakkadai alewe selleng, narekko de naisseng ampe-ampe madecenna Nabitta. Magi na mega makkunrai, nadisika onna paddanrai, nasab yang kebanyakan adalah perempuan. Nappa de namatoppo danna naseng, memang karena wanita tabu diri. Magi nakkeda tabu diri, memang dalam sejarah Rasulullah datang menyelamatkan kaum wanita. Dan Islam datang menyelamatkan kaum wanita. Jadi, ada tu makkunrai, Pak, lemma tutu, narekko anak-anak jaji makkunrai lemma tutu tau. Degaga makkunrai lettu biasa salama, dicele degaga jadi. Kemudian, kedudukan wanita diangkat karena datangnya Islam. Maka sungguh wajar narekko makkunrai mega lise ri masigi'e, narekko mammaulu tauwe, nasaba jumlana makkunrai tujuh banding satu, nasaba sibawai aroane. Pitu makkunrai, nappa siddi aroane perbandingan jumlahnya. Jadi, iyaro aroanewe akkapitu ko mabbaine nappa sadipa. Jadi, surut. Iya, ko meki pasaimbang. Tapi iya makkokkoe Bapak sekalian yang mawatang, nasaba Nabitta asera bainena. Tuli sionrongnge Nabitta empat. Magi nakkoro? Itu ada petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta nulle adelengnge, nasaba iya kongka mena sigau bainena, langsung engka SMS pole malaikat Jibril, "Ya Muhammad, makkoi bainena." Naipodanna Nabitta langsung atas bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabitta nulle adelengnge. Engka nengka bainena Nabitta rapa dipulung, appai, makkeda yakkutanangngi ko Nabitta, nasaba maega bainena, siaga bainena Nabitta kaminang napoji. De nakabarata bainena Nabitta, cuma melo isseng makkeda siaga kaminang napoji. Iyanatu ampai makkunraie, de tu namelo ditimbang-timbang makkeda siaga, makkeda aja dipakkuda makkeda, makanja iya, neko jalan. Melo missengngi makkeda kega bainena Nabitta kaminang napoji, de'pa narapa bainena Nabitta ipodang ko malaikat Jibril. Sehingga Nabitta laoi melli ciccing, appa ciccing nelli, nappa nabageang bainena. Aga napodang Nabitta? Makkeda, engka ciccingnge, iya ciccingnge, idi itu wale, sebagai tanda kasih sayang kuwalei. Poda bainena, iya ciccingnge sebagai tanda kasih sayang, Iyaro bainena nalengngi ciccing Nabitta, nabageang ciccing, de napake. Nala bawang iya, Pak, mitau makkeda, cemburui matu iyaro sesae narekko mita ciccing. Jadi nasukku maneng ciccinna. Sisenna pura rapa bainena Nabitta, makkeda, niga bainena Nabitta kaminang napoji, laipasudang tengnga Nabitta ditanai. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, iya baineku kaminang mupoji, iya pura waleng ciccing. Micawa maneng, apa pura maneng ibagei. Diselamatkan lagi Nabitta, makanya itu bahkan aturannya, Pak, makkokkoe. Majjisi, siddi palalo. Jadi nawedding genna dua narekko engka izin pole makkunrai, narekko gaga izin. Degaga makkunrai melo malengngi izin. Lakkainna mabbaine dia. Nabi dasinna ipalaba tapi purai macai ida. Iyanaro ampai mawala. Jadi, okki sitongenna narekko meloki makkaccio sukku ko Nabitta, taggurui sejarah. Nah, salah satu mempelajari sejarah kehidupan Rasulullah, pelaksanaan maulid. Iyaronna pelaksanaanna sempajangnge parellu tapahang, makkeda iyako meloki kaji pelaksanaanna ibadae, runtutanna iya ibadae mappammula ipanna tauwe majjenne, takkama'na tauwe tudanta melaksanakan sholat sunnah, kemudian bangkit dan berzikir, kemudian sholat, itu adalah pengantar. Nantara memanni nakhusyuk atie dalam melaksanakan ibadah. Iyana jolo sempajangnge laukai. Iyako meloki posisinna watakkalewe sibawa alewe, yarega laherengnge sibawa batengnge, narekko meloki tettongeng sempajangnge, iyako nabacai tau panritata, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi," engkai nakka napammulai nasaba nia nakka limanna. Aja tataroi laheretta okko onrotta massempajang, tapi tabawai menre mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'min." Naiya sempajangnge mi'rajna tau mateppe'e. Bettuanna, akkai limae, mallaherengngi ipalolo limae menre, naiyakia ipallalengngi batingnge menre mangolo ri ase kurusina Puang Allah Ta'ala. Aja nokku onrotta tettong tataro. Takkani menre mangolo, siolokki Puang Allah Ta'ala, nappa tasigerru, Allahu Akbar. Tapi tapakanjaki, nasaba engka tu tau pakkasiaga solli, nappa lapa. Nakkani jolo, napaccurasi, nakkai, napaccurasi, nakkai, napaccurasi. Aga napau, nasadepa namelo disumpu. Tau dusa makkeda. Iyasengnge sisumpu sibawa Puang Allah Ta'ala, iya namacenninna penabitta mangolo, iya nassappana atie lao ri Puang Allah Ta'ala, iyana biasa sisumpu ri lalenna pelaksanaanna ibadah. De tulle pada nabitta, iya nabitta mallobosang atinna maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba padai atinna nabitta ipatalibai sappajang tania otak. Siolongngi Nabitta, degaga carepana atinna Nabitta. Manessa Nabitta tau mapaccing, sebelum pelaksanaan Isra Mi'raj, laibalai Nabitta, nibissai atinna, nappa ipenre mangolo. Mapaccinna ibissai nappa ipangolo, makanya sempajangnge langsung ipatama ri atinna Nabitta malloboseng. Makanya aja taherang ko Nabitta massempajang atinna lecce. Iyako tau mukmin, pasti lecce pancaran. Ko massempajang. Selama manusia, pasti lecce. Kecuali malaikat, nasaba engka napassu. Tanranna nancaji tau-tauwe nasaba engkana napassu. Eppa makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala. Malaikat, akkala sibawa yalengngi. Tau, yalengngi akkala, yalengngi napassu. Kemudian, makhluk Allah yang diciptakan adalah binatang, de yalengngi akkala, naiyakia yalengngi napassu. Beda-beda si pangkaukanna. Iyako olokolo, napassu sibawa degaga akkalanna, namo dare'na tauwe dare'na to. Sembarang sininna naruntui ko wedding mui anre nanre maneng. Jadi, tania tu tappana ita, iya tongka tau. Dare'na tauwe, dare'na to. Anggoro nainung to, tuak painung to, tania tau iyatu. Tau itu mattappa olokolo, olokolo natappa tau. Jadi, tajagai he. Iya tosi ko engka tau makkasiwi mattumani sibawa lao ri Puang Allah Ta'ala, tuli makanja sikkirina, makanja paringerranna. Tau memang, tapi iya biasa malaika mattappa tau. Ko mattumani sibawa lao ri Puang Allah Ta'ala, de' wakkada ko ki masigi monro tudang. Apa engka tu tau, ko tongeng ba masigi monro tudang, tudang ri na de' nasalai masigi. Okko mati masigi, matinro, okko mati masigi, manre. Okko mati massempajang, nacecca Nabitta tau makkoe. Dalam riwayat, engka sahabatna Nabitta, tellungngesse tellumpenni monro ri masigi, de' nasalai masigi. Aga naseng Nabitta, "Ya Abdullah, lo perhatikan ko tellungngesse na tellumpenni, de' naengka musalai masigi." Makkeda, "Memang benar, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Magi nengka monro ko masigi?" Makkeda, "Monro ka makkasiwi, ya Rasulullah. Upusatkan ibadahku lao ri Puang Allah Ta'ala." Makkutana Nabitta, "Engkaga keluargamu?" Makkeda, "Engka, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Engkaga anakmu?" Makkeda, "Engka, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Niga napekkanre?" Makkeda, "Iya sahabat, amureku, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Lebbi makanja iya to amuremu naiko." Mega tau salai keluargana, nasalai jajajanna, tanpa meninggalkan sesuatu. Rasulullah sangat melarang seperti ini. Beda kepada Abu Bakar. Ya Abu Bakar makkumbang sahabat. Makkeda Ibnu Umar, "Saya sumbangkan sepertiga hartaku, ya Rasulullah." Makkeda Khalifah Utsman, "Seperdua saya, ya Rasulullah." Pabbagi duanna iya wabbere. Naikilingi Abu Bakar, "Siaga ko Abu Bakar?" Makkeda Abu Bakar, "Wabbere maneng iya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Aga na anakmu sibawa bainemu nasengkamu Puang Allah Ta'ala nasaba." Ini Abu Bakar, tanda tanrena teppa'na, tapi Nabitta de' nalamani. Sisakan untuk anakmu dan istri. Agama tidak menganjurkan untuk menghabisi. Tapahami? Nasaba kadang pemahaman kita di dalam agama, iyanaro maladde ilellung hakikat pelaksanaan ibadah, tapi de' tauwe pelaksanaan syar'i yang telah diatur dalam agama. Niga natur agama? Tidak diperintahkan beribadah, de' naisuro massempajang matteru-teru. Iyatu ampai makkeda, "Inna sholati wa nusuki." Iya kene makkeda bawang, "Inna sholati wa mahyaya," degaga wa nusukina, disuruh bang massempajang. Tapi ada wa nusuki, ibadahku. Bedakan sholat dengan ibadah. Sholat adalah ibadah, tapi tidak semua ibadah adalah sholat. Sholat adalah ibadah khusus, ibadah khusus. Waktu pelaksanaannya, tata cara pelaksanaan agama, itu ibadah khusus atau ibadah mahdah. Engka to ibadah gairu mahdah. Lao galungnge, lao kantoro'e, lao maddara, itu ibadah gairu mahdah. Aganna natoro agamata, iya natoro'e agamata, pelaksanaanna tapi waktunna de'. Manna neki lao galungnge, neki lao mai, neki lao wani, neki lao tanah kori. Tapi pelaksanaanna natoro agamata. Jangan melanggar aturan. Yo pesempajangi wettunna, cara pelaksanaanna, de' nawedding irubah. Makkeda kapang sempajang subuh dua rakaat, aja bawang lo jama, loro pi matu, bahkan aja rakaat. Itu tidak boleh. Kecuali ada uzur. Matinroki pura massempajang tahajud matinro, de' nengka sampai 12. Tama loroe, massempajang subuh jolo. Iya ko, de' nengka tappesedding, tetap niatnya adalah adaan. Pas iya ko pura pesedding, qadaan. Itu bedanya. Iya ko sempajang loro tajama ko asarae, niatkan, sholli fardhu salati dhuhri arba'atin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja to makkeda adaan. Qadaan artinya bukan waktunya. Adaan pada waktunya. Mega ko tau massempajang loro ko asarae nakkeda mopa adaan. Makkeda malaika'e na de' matu nalama loroe. Jadi tinggal niat yang berbeda. Engka tau de' nabaca usolli, aja na, yang penting maniati. Namu mabbicara ini. Eko massempajang loro patadi assara mina kodasi Allahu Akbar. Jadi mana ada. Kecuali yang kita mau bahasa Bugiskan, takbiratul ihram haram hukumnya. De' nawedding dirubah. Allahu Akbar. Boleh baca tadi. Wah, maloppo. Boleh baca tadi. Wah, maraja. Ini cocok. Makanya ketika takbiratul ihram, tasambungi atitta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Ilappi limae, ita onrotta suju, aja kita anu lalo. Aja naubahas si matteru iya pembacaanna, nasaba iya pembacae Pak ini ubahas dalam tafsir Lafsiyah. Wa gurui Fatihah itu kurang lebih 8 bulan lamanya. Bismillah, bismillah. Iya pemahraji bismi, isi tafsirna pae. Sininna sewa-sewa napancaji Puang Allah Ta'ala pole ri isi tafsir. Sae mangolo yase tellu isinna. Aga maknana? Sininna rupa-rupae, sininna sewa-sewae, tellu agaga nonroi salo, kemudian sininna mangolo jawa, engka rewe manguju kembali ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na larinno, nasaba sininna sewa-sewae tamai ri lebo'na tana. Nappa bismi. Allah, niga iyaro Allah? Iyatu Puang Allah Ta'ala, degaga wedding tappa iya gagae. Lafzul jalalah. Alifu, lam, kemudian lam, kemudian ha. Puang Allah Ta'ala maneng najello. Selesai alifu na yolo kata Allah, maka de lillahi, Puang Allah Ta'ala najello. Selesai alifu na sibawa la yolo, maka de lahu, Puang Allah Ta'ala mopa najello. Tatappai alifna sibawa lana iyaro duae, makkedai hu, Puang Allah Ta'ala mopa najello. Bahkan tapoloi khae mancaji sitengnga, makkeda ah, Puang Allah Ta'ala mopa najello. Iyanatu ampai zikir hakikat, zikir ma'rifat, zikir lafziyah, tokko maneng kalimat lafzul jalalah monro. Allah. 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 Itu zikir lafziyah. Yang zikirina bateng, itu monro. Dua jari yase'na kusio, dua jari nafasae. Iya mato makkeda, "Huwallahu la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah." Tapi huwa, nalai sipolo, nasaba nakkasa inola. Iyanatu ampai napattungkai nappasa'ta sujirita kalimat lafzul jalalah. Mawatang Bapak Ibu sekalian, narekko meki magguru dalam zikir, marejjing tu nasaba nappasa ipake. Namo mabbicara tau mazzikiri tu. Engka ijama mazzikiri. Mabbicara tu makkokko de napake mazzikiri. Iya matotu naseng tapanritata engka sikkiri, tennaola lapaleng, tennaleppaka lillah, naiyakia attoati, tania sikkiri ko iya akkijeppung. Nasaba sikkiri mabbarisi tellue a, i, u. Tania sikkiri. A, asaka ri Puang Allah Ta'ala. I, iya ata mateppe'na. U, umma kapole ri Nabi Muhammad. A, asaka ri Puang Allah Ta'ala, berarti mengakui engkana Puang Allah Ta'ala. I, iya ata mateppe'na, berarti makkaccuri aga mancaji nappaseng. U, umma kapole ri Nabi Muhammad. Iya matotu namassu dua temmassaraka temmalekka. Puang Allah Ta'ala, Nabitta, sibawa tau mateppe'e engkana Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Temmassarangngi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, temmallaissengngi tau mateppe'e engkana Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Iyanatu namassu, aja mo talo kacenga-cenga. Makkumitu monro sikkiri. Puraki tu rampeng, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Adanna Nabitta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Engkako tasappai, aja najellokengngi, asenna Puang Allah Ta'ala de narappi ri lalenna akorangnge, napake massappa dalle. Iya ko tulle runtungi lima hurufu. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sigabung iye dua kalimat e, engka lima hurufu jala di lalenna, asenna Puang Allah Ta'ala de narappi di lalenna akorangnge, iya ko tabaca ko mangaribi engka pitu, antara azan dan iqamah dua, kemudian sudah sholat subuh tujuh kali, iya tu warang-parangnge de namarejji selesai pahinang kena bawang tau. Jadi napake saya massappa dalle. Iyanatu asenna Puang Allah Ta'ala de narappi di lalenna Quran. Yang ini sudah tetap. Naikia, iya ko idi tau matempu, apa engka tu kasi tau matoa, ko malo de nagaga anakna, salai maneng ko anakna lao makkareso. Namaega anakna lao makkareso, de naingerrangi tau matoanna, de gaga tau massappareng munri. Tabacai paddoangenna ula kusse, jelo jacceng ri wenni dulu. Jadi, itu kan nama kusse ya ula. Wettunna lalo Nabi Sulaiman, kebetulan naitai bere-bere bawaan, tama kuboro'na Balqis. Makkutana Nabi Sulaiman, nasaba nabi yang missengngi bicaranna olokolo'e Nabi Sulaiman. Jadi kemampuan mampu mengetahui bahasa binatang Nabi Sulaiman. Wettunna mita bere-bere, natanai makkeda maneng ketama kubur. Maneng kan rubawa. Makkeda engka atanna Puang Allah Ta'ala ri lalengngi, iparentaiang abawangngi anre. Makkeda Nabi Sulaiman, aga? Makkeda bere-bere bukka bawang. Nadenni tongka Nabi Sulaiman, nasukkei batue, tallejja iyaro batue, ula mallitti ri laleng. Iyana kuraseng to matotta paddoangenna ula kusse. Okko di bolana tudang di bawah dalle. Macaji nasinna tau bawang gaga. Makkeda Nabi Sulaiman, maneng ka mattoko siko ku tilala makkuttu-kuttu. Aga naseng ulae. Eh, Nabi Sulaiman, melo matokka makku sappa dalle. Melo ka sappa makku sappa dalle aleku. Tapi degaga wola nasaba nalawa ka batu. Makkukkuae, leppo ka pole kue. Upakkuru ko aga ubaca ri bawang agana. Itu dalam Al-Quran surah Taha ayat 2. Sabara itu dapat sino Quran. Nasaba ni Quran aja lo baca. Namun mati buka ya, saya itu dibaca. Itu Quran surah Taha ayat 2. Tapi kadang masih nasaba male dalam hal pelaksanaan ibadah, ini dulu pasisungkung iya ro ati lo ri Puang Allah Ta'ala. Iya kulle sedia kita, ini marigaga, tapi usahakan kembali. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, adanna Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Upassalama ko Muhammad, ubarakatuh. Aga nasa Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi Nabitta bawang melo salam. Wassalama sui atas iyo atas iyo mateppe. Iyanatu asai makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Assalamu alaina wa ala Nabitta, tapacaccioreng aleta, ibadillahi sholihin, sibawa sempajatta, sholihin, kalini onrong aleta. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, tau cilaka tu massempajang, iya ko majjello ina de nissenni onronna asalamakeng. Assalamu alaina, niga iyaro Nabitta. Pakengkai Nabitta. Wa ala, niga iyaro maccioni ri lalenna. Ibadillahi sholihin, sempajatta. Nappa sibawa palaksanaanna aleta. Tabawa jellokengngi onrong aleta, jadi nataro Puang Allah Ta'ala, kita jellokengngi onrong aleta. Mega ko tau massempajang majjello bawang, iya ro pajjellona pun napake, kena napatappa, napatappa, tappa. Akhirnya nanti masalah. Izzatna pelaksanaan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya, syahadat ini bisa lupa. Alifu, kemudian C. Puang Allah Ta'ala. Makkatellu masse'i nennia warekkeng tellu allalengekku. Kemudian haid, paddoangekku, asalamakekku, yaitu ampai haid takkawi dua, Puang Allah Ta'ala mai. Kemudian dalam onrong mappasanre, degaga urennungan narekko dena puluk sidikko. La, degaga agaga wedding pole yolona Puang Allah Ta'ala nasaba assompang. Iyanatu appai makkeda Nabitta, iyako engka tau mattangang massempajang, nengka tau leto yolona, iyanatu tau iyako sori monri, nakennai hukuman, nalebbi-lebbi tettong okko lino 40 taung ettana, naiya molai ija yolona to massempajang. Nasaba la magi nengka takkena lagi, nasaba sining nonroi sanre Puang Allah Ta'ala yonroi sanre. Iyako sipakkicara Puang Allah Ta'ala, naleto i tau yoloe, narampe Nabitta dalam hadis Bukhari, nalebbiran tau yolo tettong 40 taung naiya molai ija yolona to massempajang. Hati-hati. Illa la ilaha illallah. Magi na illa, magi na beri iya wasie. Ini takbir wasiat. Ya, ini bukan gimana. Jana bawa asyhadu an la ilaha illallah. Yaitu ampai. Engka tau manrisaka makkeda ipateni jari nopi lafalang asyhadu an la ilaha illallah. Engka tau pateni di mana nasaba nopi lafalang. Engka tau makkeda de, nabitta teni di mana pole yawa narekko nateppu lafzul jalalah. Ini mani bawang, ini pateni, jadi pateni, ini mani bawang. Makkeda Aisyah, de' napateni limanna Nabitta, tenri nasaba keputusan ampai teni limanna. Umassahada Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, sehingga tenri limanna. Ini bawang. Aja na nengka appeniwang, apa iya to sempajang melo tappeniwang, 188 ikajeppa perbedaan pendapat di dalam sholat. Imam Syafi'i makkeda iya yakka ini mae, paleppangi kupangnge, nappa yakka menre, silempupi baue nappa igiring limae, ipasilempu goro docie, narekko pemandaka, passara-sarangi jari-jari limae. Imam Syafi'i. Makkeda Imam Malik, ini memang nappa muakka, muakka imammu, nappa mutaro menre, aja nokko silempu goro docie. Imam Malik. Abu Hanifah, akkai imammu, pasilempui salengkamu na yolo, parapai jarimmu, nappa ko maddaka, tari maliati putara. Makkeda Imam Syafi'i, yawa rijakkani lima dio wella atau. Makkeda Imam Malik, bukti ya sekka kusie, makkeda Ahmad bin Hanbal, pallempu bawang nila yawa. Iyaro melo tappaniwangi dena massempajang. Aga naseng Nabitta, letakkan tangan di atas pusat, kemudian angkat kedua tangan sejajarkan dengan bahu, pasilempu salengkam, tidak pasilempu, fokus, silempu la yolo, fokus, silempu la mati, fokus, silempu la yati, silempu manapun. Kali limammu biasana kusi, mungkin dia biasana kusi oke. Kusi iya wa mayase atau oke. Kusi iya wa mayase. Itu sama. Engka makkeda yasengnge yase'na kusi oke munro, nasaba yawa kusi. Makkedai Imam Malik, de, yasengnge yase'na kusi oke. Naseng dalam tadi kumasi. Iya, tapi tak pengeluar, aja tak pengeluar ya. Ya, pergerakan sholat ini tak pengeluar dalam mazhab itu banyak sekali. Mappammula rukuk kecuali makkeda bismillah. Imam Syafi'i ketika sholat tidak membaca basmalah, batal sholat. Kalau tidak membaca basmalah ketika baca Fatihah. Imam Malik mengatakan, siapa yang sholat membaca Fatihah, batal sholatnya ketika baca basmalah. Imam Malik makruh, Imam Syafi'i batal. Ini mappengewannya. Engka imam bismillah. Engka to imam dena bismillah. Aja to pengewannya. Ya kuma bismillah imamnya acun, ya kuma dena bismillah imamnya aja to bismillah. Tidak masalah. Nasaba magi, perbedaan basmalah hanya pada perbedaan paham. Makkedai, la sholata liman la yaqra bi Fatihatil kitab. De' nengka sempajang narekko de' dibaca Fatihah. Fatihah itu tujuh ayat. Iya ko de' dipatama bismillah berarti enam ayat. Maka tidak sempurna, maka tidak sah sholat. Kalau tidak sempurna bacaan Fatihah karena kurang basmalah. Imam Syafi'i. Makkedai Imam Malik itu bismillah tania ayat sebelum Fatihah, pammula surah, pammulanna, pallawangan. Jadi bismillah pallawanganna. Makkedai Imam Syafi'i, engkaga surah jolona Fatihah, makkeda degaga. Makkeda matu makkeda pallawangan. Ina sina pallawangan, engka pallawangan. Engka tau massempajang baca ta'awuz, engka tau massempajang de' nabaca ta'awuz, jangan dipermasalahkan. Imam Syafi'i sunnah hukumnya, Imam Malik fardu hukumnya. Aja na massempajang. Iya ko engka tau magala mappamuang, ini kita nabaca. Namo 10 kita tabaca narekko sirupani mappaiwang mato. Maka je ko engka tau menre suka okko bulu e, Pak. Napole lewatang suka, tapodang, makkeda ko timoronna bulu. Aga napau itu napodang. Iya ko nappai siddi aliran kita nabaca tau, napodangi aliran kuliah pasti bisa. Iya ko melo diharamkan ibarat kita pasal kebenaran. Rasulullah sendiri sholat kadang tangannya tinggi, kadang di bawah, kadang melipat tangannya, kadang lurus. Iya ko engka tau salahkan iyaro berarti napasala pelaksanaan sempajanna Nabitta. Kadang Nabitta ko tuju limanna yolo tappa nappa uttuna, kadang juga lututnya kemudian tangannya. Iya ko engka tau tuju limanna yolo tappa nappa uttuna, itu dibenarkan. Tapi bagi orang tua dan yang sakit. Tapi iya ko magala, uttue yolo, apa limae? Nasaba iya wettunna magala Nabitta massempajang, uttuna yolo napatappa nappa limanna, tapi wettunna malasa-lasa Nabitta limanna na napatappa nappa uttuna. Apa iya ko tau matoa, na uttuna yolo de napatappa, hatto de nalo massempajang ko mati. Hadis dari Aisyah, Rasulullah salat dengan mendahulukan kedua tangannya, kemudian lututnya. Hadis dari Imam Bukhari, Rasulullah salat lututnya dulu, kemudian tangannya. Kedua hadis benar. Tapi waktu melihatnya yang berbeda. Iyanatu ampai Nabitta, kada haddesa nabena yang kata ini secara keseluruhan, nasaba kondisi dan keadaan. Maka Nabitta, siapa yang sudah makan daging unta, niga pura manre daging unta, lao maneng ku jenne, apa maka pedanginna. Perintah Nabi, tapi bukan wajib hukumnya. Imam Malik mengatakan, semua umat Islam yang selesai makan atau sudah makan daging unta, wajib hukumnya berwudu kemudian sholat. Tidak sah sholat kalau sudah makan daging unta, tapi tidak berwudu. Menurut paham Imam Malik. Imam Syafi'i mengatakan tidak. Orang yang sudah makan daging unta, kemudian tidak berwudu, tidak apa-apa. Magi beda. Iyaro Nabitta engka-engka natudang. Sipulung-pulung sibawa sahabat, engka ajaran, manre sipulung, engka tau bawangngi daging unta, nanre Nabitta, mattengngangngi manre, nangka sahabat pettu. Tairi-iri maneng tau, tappa makkeda Nabitta, niga mappunnai unta macommo, nasaba nasappai tau makkeda niga tau mettu. Jadi, siselle sittangnga sahabat, makkeda Nabitta, niga tau mappunnai unta macommo. Tappa lette pikkiri'na tau lari lappo unta commo. Nallupai assu. Batena Nabitta jagai pikkiri'na sahabat. Jagai perasaan. Setelah selesai makan, tiba waktu sholat Isya, aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, iyaro purae manre daging unta, lao maneng ku muajjenne, nappa massempajang Isya. De nakkeda Nabitta, iyaro purae mettu lao muajjenne. Yang sudah makan daging unta, semua sahabat sampai hari ini, degaga tau panrita missengngi, niga sahabatna Nabitta mettu, batena Nabitta sukku isirina sahabat. Sampai hari ini. Iya, kene makkeda Nabitta iyaro purae mettu, lao muajjenne, pasti runtukan. Lettu iya seri curita makkeda iyanu mettu. Tapi de napau Nabitta makkeda iya pura mangkalinga kalau majjenne lao mana, termasuk pura mettu lao to majjenne. Rasulullah menjaga nama baik sahabat. Iyanatu ampai iya tongka jana tauwe, talemmaki aja tapatongko. Maega tau, de nako sifa'na tanae, nasaba sifa'na tanae, ai sejenna rupa tau. Iyatu tanae tongka agaga liwa kabonna talemmaki pasti tanae bau. Bettuanna, iya tongka aga tangkalinga maja, icurita maja ri tauwe, tala iyaro curita napatamu ko aleta, aja tapakku. Mega pun dijapongka jana, engka ditambai kuburan. Terutama makkunrai. Apa ini cuma tu makkunrai, Pak Bu. Jadi mentopa namanya masuk lapau. Karena namanya wanita adalah kaum Hawa. Hawa, a. Manganga, a. Hawa. Itu apa ini kena tatutu supaya pun kagana. Hawa, kuat makan. Kuat bicara. Ha, Hawa. Laki-laki, kaum Adam. Mulutnya tertutup, dia tidak bicara rohani, tapi matanya pula pasti sama tuh. Itu logikanya. Makanya tu oroane, kena curita jolo, kita bawang jolo. Yoko makkunrai na bicara jolo, muni kinaita. Itu bedanya. Makanya Pak Bu, kupasang. Kenapa terbongkar rahasia pembunuhan Rasulullah sebelum melaksanakan hijrah karena wanita? Wattunna melo dipangkekkan dapurang Nabitta, rapa Yahudi, besok malam kita bunuh Rasulullah di tempat tidur. Rapa Yahudi tengah benni, melo mani subuh nangka rewa. Delapan pembesar Yahudi rapat. Rewa iya Yahudi we, isanna rewa engka manasiki bainena pa paccembulong. Nasedding rewa lahir tetap pemasukan. Cendong boleh napa tetap rewa. Tappa makkeda lakkainna, rahasia. Maga tasedding ko tatanai lakkainna, tanai mani subuh nangka tatanai makkeda cendong pun nangka rahasia. Tappa mancaji bainena, dia nak cek ko mati. Masalai bola, tappa marahasia, rahasia. Tappa makkeda lakkainna aja tu tapau-pau imam, boleh dirapa, aja na pamancai. Bene ilo Muhammad wa bicara. Sisenna ele, lao massessa, iyana benena Yahudi. Okko bunge, nakassi sibanna massessa, engka rahasia. Makkeda aga, aja mupau-pau, melo iyuno bainena Muhammad kadau. Rewa pole massessa, iyona sibanna maga sessa, masseri bali bolana, nakassi, engka rahasia. Naseng aga, naseng melo iyuno bainena Muhammad oleh aja pokoknya. Tattala curita, kan tattala okko bainena sahabat Nabi. Jadi kuncinna, iya ko engka aga-aga melo tatala, macicarita tauwe, tapodangi makkunraie, nappa tatutu, makkeda aja mupau-pau rahasia, iya engka tatala. Iyanatu ampai Nabitta. Pas Mista, napodangi Imam Ali nalesse lekkonronna. Ya Ali, gantikan saya di tempat tidurku. Sahabatna Nabitta sendiri malessa melo leggere Nabitta na Ali malesse lekkonronna. Digantinya oleh Abu Bakar dan anaknya untuk diperjalankan Rasulullah. Dibawa ke Madinah. Sebelumnya leppang jolo Nabitta, tapi iseppu memang Nabitta nappa melo massu. 10 Yahudi dengan delapan lapis pasukan. Malai kasi Nabitta, nabacai. Iya napaddoangeng nabaca, iya tu iya talolongengngi. Matallappani, iya tu iya talolongengngi. Namo mamma sinrona tae, namo bulla matanna tauwe, tapi buya de nakassi, matinro maneng kesetiaan. Menre si bola deritai, makana aja mabacanya, engka matu tau kalasi nalai. Matallappani nabaca Nabitta, kemudian melo inamporani kassie Nabitta, degaga mitai Nabitta pakku. Kemudian dia membaca, "Allahumma ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun." Iya ko meloki jokka, saya pernah diajarkan di Aceh. Iya ko meloki jokka, saya pernah melo wae. Iya ko kasi kalau nggak lupa, kalau tidak dia kenal lengkap motorku. Mereka upake. Tapi upake, dia mereka Pak Guru, tapi upake, kalau jangan dari sekalipun Pak Madani, ngalap tahu. Jadi, iya ko toloi lukkae, na to melo lalo, degaga lalo wedding risesse. Baca salawat kepada Nabi, tapakengkai Nabitta, Allahumma salli ala Muhammad. Nabitta tapake, Allahumma ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum, talebbi indo limatta, fa hum la yubsirun. Apa dia? Ya kuma barang ini kita. Dan saya pernah gunakan. Ya, kuma barakka, ya, kuma barakka, sabar. Ini namanya lagi Pak Guru. Ini nak teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala syahid. Kemudian, hitunganna di dalamna ibadah, pelaksanaan ibadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nabitta Puang Allah Ta'ala, Nabitta idi Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala Nabitta. Fil alamina innaka Hamidum Majid. Macio yaleni sibawa keluarga. Assalamualaikum sininna rupa tau. Ruwe, pole melaksanakan ibadah dari arasnya Allah, kemudian turun dari aras, kemudian kembali. Yang satu ampe kurewa ibatingi lokko lanro alewe, ale mabbere selleng, mabbere selleng ibatingi samai di lanro alewe. Kemudian, perlu kita paham dalam hal pelaksanaan ibadah, mega tau, Pak, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Aja lalo. Taputara ini, assalamualaikum warahmatullah. Iya kanja'na, kotana di kadaga itu penting. Magi nengka makkoro? Magi na pajjello, iya jello, kemana kan ada tu lima, atau indo lima? Magi na pajjello. Kemudian pada saat tahiyat, empat jari kaki yang dilipat, kemudian satu tergantung. Indo kajewe, dampina, kemudian anak kajewe, itu melokko ko to mattahiyat, tapi itu tergantung, kemudian tumbuh itu di lantai. Nasaba magi? Jari kaki yang paling kecil kembali ke mata. Makanya ketika tahiyat jangan tutup mata. Ucapanna iyaro karisinna anak kajewe itu adalah ujung saraf kembali ke mata. Kemudian empat yang dilipat itu untuk pendengaran. Iya, engka tau mataru-taru, engka tau masala-sala pakkita, kemudian engka tau masija mapacilakka, samana masiji e de pabaja nomoro na tappa adiri di dalam di tappa, berarti na koko masalah. Itu wajar, santri, santri. Iya, ko engka tau roko, napaggalongkomi lakkana, tidak meluruskan. Makanya Nabi ketika ruku itu lurus, namun palingnya jika tidak tadi itu tak boleh. Yopi di mega dia roko, agak paling apa dijual. Apa engka kita tau massempajang roko, dia roko, apa dia tanya roko, silap, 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 sini. Ya, ko masa dijual, mani, mobil ke Jawa. Limanna nataro ko bisina, nappa de nakku yase'na uttuna napatana. Saya tidak tahu di mana mendapatkan hadis. Kurang lebih 90 hadis yang saya dapatkan tentang pelaksanaan ibadah, degaga ulolongeng makkeda okki di sini caruna. Tidak ada. Yang ada adalah di atas lutut. Ya, seni ya, kita ukur hukum yolona, maksudnya ati lakada ya sembarang. Makanya Nabi mengatakan, "Tabukka idi kuta pada wedding nola bembe pallawangenna kaleta." Kenapa? Iya ko ilokko sikue, tabbukka itu yang ketiga monri. Jadi dari jantung itu tadi, kemudian otak dari milik dalam, kemudian dari milik dalam dari hippokampus. Pada saat ruku, angkat kepala sedikit naik, terbentur oksigen untuk hippokampus dan milik dalam. Kemudian penstabilan darah itu bercampur oksigen. Ada gunanya. Yang pertama menjernihkan otak, melancarkan penglihatan, dan menjaga pendengaran. Kemudian juga menstabilkan oksigen tubuh manusia. Manfaatna rokok e bawang, nahindari dari penyakit kepala. Pokok minum. Tahiyya. Ya, kung ka tau masija buta-buta, masija matahari, berarti matahiyya kepala. Lepas syahwa, tahiyatnya juga yang tidak bagus. Sesekali cacing-cacingnya tidak ada manfaatnya. Itu cacing-cacing masuk arwah. Apa gunanya? Itu adalah mencelat. Makanya perlu dipelajari pelaksanaan sholat yang diajarkan oleh Rasulullah. Karena di situlah intinya sebenarnya kesehatan. Kemudian yang kedua, yaitu sempajang, tania Nabi pammula jama sempajang loro. Isya, subuh, asara, mangaribi, tania Nabi pammula jama. Salat subuh Nabi Allah Adam alaihissalam. Salat zuhur Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Salat asar Nabi Allah Nuh alaihissalam, Nabi Yunus. Kemudian salat maghrib Nabi Allah Isa alaihissalam. Kemudian salat isya Nabi Nuh alaihissalam. Iya ko engka tau engka inrenna, nadegaga usaha wedding nonroi makkuraga, naengka nalolong, napusai akkaleng, okki cappa'na sujudna sempajang assara nileng. Aja taleppakenni lillah, tapi addoa kita pakai. Sebelum maghrib Allah sudah membukakan pintu rezeki untuk kita. Sidi di bawah tu, sempajang assara. Iya ko pattangngasi salat subuh, salat zuhur, narekko engka tau tasseleng-seleng ri sesena warang-parang, maderri to engka tau tasseleng, ini nagenna gaga balanca. Engka ro anakku makkuliah, de sakara pintu sabbara pakkemaja, itu ni pole nawedding tadi, cappa'na sujudna sempajang loro itu ni manitau. Aja naleppakan diri. Rasulullah menjanjikan, karena doa yang bisa dijawab oleh Allah pada saat kita dekat dengan Allah pada saat sujud. Aja naleppakan diri. Apa mulia kita di Puang Allah Ta'ala, naukkarani pintu dalle'na, engka najellokang jama-jamang sebelum tama wettu assara. Iya, iya, sempajang loro. Magi napatanrakang, wettunna isuro gere anakna Nabiullah Ibrahim alaihissalam diganti dengan kibas, maka pada saat selesai dia sujud dan sholat empat rakaat Nabi Ibrahim. Yaitu apa yang sholat di waktu duhur yang pertama melaksanakan adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam, tanda kesyukuran. Engka maneng tu sunna, sempajang isya. Iya ko engka tau, de nulle kalolai rumah tanggana. Engka lakkainna de namelo podang ada. De nulle pattuju anakna, marejji maneng podang ada. Bisa apa sempajang isya mangillang. Jadi makkunrai ko mega masalah, bisa apa sempajang isya mangillang. Aja naleppakenni lillah. Atau hati tapake, naukkarani itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja napoda maneng, gangkana iya. Kemudian, masalah nomor dua tentang masalah harta, engka seddi parellu sampaikan. Aja lalo tapasigari agamata sibawa ampe weddingnge makkasolang ri lalenna akidah. Kapan engka ampe wedding makkasolang, imma inapahang, nawa-nawa, ateka, wedding solang pelaksanaan ibadah, engka de nulle mapaccingi pakkasiwiang. Mega tau, mega nayakini, engka mopa nayakini papole guna tola sukkara, ilainna Puang Allah Ta'ala, mappadua penere. Aja lalo. Iya ko engka tau magala lao mappano, magala lao massoro-soro, engka anana makkeda engka anak wali, engka anak ganti. Jadi, memang iya tu anak-anak e, ko engka anak biccu mate, aja ta nassabari nato pakengka agaga, nawedding to mappadua ri Puang Allah Ta'ala. Makkedani Nabitta, nigi-nigi tau engka polai ana, depa naballega namate, ko gennai tellu anakna namate maneng. Anak, iya tu anak depa naballega, maka orang itu orang tuanya sudah dijamin masuk surga. Makanya, anakna ibellisi, nautusu lokko tau engkae anakna mate mabiccu, napakadiling-diling nawedding, de natama suruga. Apa itu makanya kata makkeda awalnya lasai itu adalah syirik. Magi nakkoro, nasaba konronna memang namakkeda de, de napaja engka setang tuli pengaruhi umma'na Nabitta. De bicarana Nabitta nasaba engka jaminanna Nabi. Iya ko napalesse dengan syirik kemudian mati, maka itu tidak akan pernah mendapatkan mencium surga, baunya surga tidak akan, apalagi memasuki. Parellu matiga. Makkeda namalasa ka itu jamu, memang. Iya tongka tau pura to dinasibbuareng agaga, nasokkorengngi, napanorengngi agaga. Iya ko de najamai malasa, malasa memang nasaba anggota di setan. Iya ko pura tajama, Bu, tassibbuareng memang, iya matu tau iya tassibbuareng, uleng siaga masokko, masokko siki. Iya ko 5 militere tasokko biasa tapagenne 10 litere. Iya ko sigeni manu tagere tapagenne dua. Iya ko parellu mugaga. Iya ko bembe tagere na mabiccu parajai tagere. Tapi idi lo pau. Aja na tau kita suruh. Aga ipau. Pau iya ro gage. Na isoro ko anu isoro. Iya ko ki bola ya ki dua. Idi bacani. Nasaba tania tu Puang Allah Ta'ala yakkatai. Igere iyaro gagae nappa ipau. Engkai he. Iya nawalekkoe. Upattukku memanni, tapi tau tea matu pajana. Ala memanni kawang. Jin itu lebih memahami bahasa manusia. Maju sanre nawedding napalasai tauwe tenna saba izin polokko tu Puang Allah Ta'ala matu sitongenna. Tapi male, idi makkuragai. Magi nalasai sianggotai. Iyatu ampe makkeda tematu ya, jadi nalasai kata itu najama, jadi itu nasianggota. Engka na KTP, tokkoro. Pikir saya pakai, sampaikan seperti itu. Apa iya ko sanre talinga kata kau, ini bisa maraji, bisa ini kena geri, agak kontok saya, maksudnya pegang kena kok, nah ini. Mana? Selamanya kong kata jama makkoro, masolang. Engka jasini papole guna tola sukara di lainnya Puang Allah Ta'ala, tasala ilalang. Hati-hati untuk ibadah. Kemudian, dia waras paham Bapak sekalian. Kupasang engka lalo pakai jadi. Degaga tau de nakennai laleng untuk massidekka, ri sesena tau engkae kemampuanna, nakennai laleng narekko kennai sipassekkaka warapparanna kamassilaleng. Nabitta na nabi paling mitau ladde parikanto dui. Engka nengka nabitta engka lima 2 dirham, nallupai massidekkai. Purai massempajang Isya, de naddoang Nabitta nassu mala iyaro duina, nappa lao nassidekka, nappa rewe pe matang. Makkutani sahabat, "Denre pole ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Pole ka engka na diku wallupai 2 dirham, wallupai massidekkai. Mitauka ko mate engka maddibola ri aleku ri tane ri Puang Allah Ta'ala." Makanya, Bu, passidekka narekko de nagenna. Iya tapalenna ilolo makkualia ri bawai manessa passidekkai, termasuk sedekah. Jadi, pidi baru nyampai malai, ternyata passidekka. Apa maega tu tau de nalo mammaulu, dari mammaulu-maulu. Ini ya, mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Aga wasenna nariallagai? Na idi ku pole melliwi, idi jujungi, idi rangi, idi ballo-balloi, idi mecca pura loro sidie, idi simattobokengi, idi mato mallagai. Maka megang kusume manakko bolae. Saudi nappa ibawa. Iyaro tabawa lao ri masigi, tabawani, tadenni tau poleta. Massanaku. Oke, sitongenna monro agamata. Ngaji nengka mabbere anre makkoro itu sedekah. Iya kongka tau passempajang tapanre, 40 essona, 40 wenninna anre tama ri wettangnge, de najappu, 40 essona, 40 wenninna najappu. Massempajang ri sisa tau ipanrewe, 4000 malaeka millau doang abbarakka itu nalino. Namiga tau makuttu mappanya? Iwa galakna reki. Makanya, tongka imam, lao mabbaca doang, anreki, namusti dimutanya nappa kudinu, nappa tasalai. Nasaba magi, anre itu bilang. Tapi mega tau makuttu massidekka. Iya tu waraparang itu sakka, kita sakka, wakka. Iya mutapakki sakka'na, wakkai waramparatta, sussu to. Iya ko marakkaki, masesse siasanna. Makkai waramparang, sakka, wakka, rakka, sesse, wakka. Bicara kemana tuh? Iya ko masakkai waramparang, bokka tu, de napaja tattamba. De pagaga tau malabo, de gaga sejarahna tau malaboe, kasiasi. Iya mega kasiasi tau masakki. Makanya dengka tau makesse, manekka iya tu. Makesse. Maka dari itu carana kita manfaat, kita kurang, kena kurang, sumpui. Depa gaga sejarahna ko mega kita. Tiga ya suku tasa dikurang, naita mata lahiranna kurang, tapi hadisinna ganda. Idi ibu-ibu e, lao ki gare mandi kiani, 3 metere, tabawa lembo paddewa ibu e. Tapodani makkeda jairangnga jilbab sibawa waju, tapi aja lalo gaga mutappa. Aja ka mulaka. Kalau nggak sore waki malek dari ibu minakkuareng. Apa ibu ini panapa wani janji? Ilegga paseta. Makko majitu waramparang, iya panasukku narekko ilegga sesa. Aja lalo gaga manre pennu waramparang. Sininna gaga itu pangka mana sakkana telloe, engka sakkana, aganna olina. Tidak to manre silomi telloe.